Ano, sekarang mau berburu belanak lagi, mau mancing di air payau sama istri lah gitu. Teman yang satunya masih belum pulang. Itu sana, itu pelan-pelan. Kenapa aja tuh dah? Perjuangan. Juga ini mau mancing tapi bajunya kayak itu. Nih, umpannya nih. Taruh itu plastiknya. Panas lagi. Tinggi ini aja kan? Airnya belum. Lampu ganti dulu. Ganti yang satunya. Tuh dananya tuh bro. Seperti biasa makin di pinggiran kita mau angin halusnya juga. Tuh. Habis boleh yang tuh. Kalau nggak ada angin ya bakalan seru ini. Dapat ikan berusaha kacau, jadinya taruh lagi biar ngacau lagi. Oh, mana ada? Nila. Apa ini? Mana ada? Nila. Dia agak ketemu aja ikan.
bro. Mana belanaknya ini? Belanak. Ini terlalu susah. Udah. Udah bro, capek bro. Nah, gini aja, terima kasih. Nih. Dapatnya ini, dapatnya do. Oh, dapat sih. Ini orang. Oh, mau berhenti. Kesal. Tuh kan makan tuh kan. Bak, mana ke bola tawarnya aja. Oh. Apa ini? Kenapa nih tak ngerti ya? Mujair. Mujair bukan mujair, mak bodoh mujair. Iya, Wi. Kenapa nih tak ngerti ya? Takonan, Wi. Kan kata ini. Nggak boleh, gomaknya nggak boleh beli sih. Jangan ditarik kalau datang teman. Jangan ditarik, kenapa tuh? Emi. Tadi itu tempatnya ada, jangan terlalu tengah. Udah bro, capek dah. Ikannya kenapa ini kok kacau gini? Ya udah. Lu umpan andalan. Kita kan lihat hanya saling narik. Sekarang enggak. Menarik ada angin nih, tuh. Pancingnya kurang semangat. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Buka kayak ini cek susah Numi. Ini tukang manyucing. Ya udah. Terus yuk. Ayo dah. Kail aja dah. Buang ikan macok. Udah dah.